Так, Олег Самана, паян кашни ҫулхи пухӑвӗ Чӑваш халӑх академийӗ. И мӗнле калас, эпир собрание пухӑнтӑмӑр. Ман ҫумра тӑрать Чӑваш культура ӗҫченӗ. Это заслуженный работник, композитор, имя отчество. Анатолий Александрович Печников. Печников, на Чӑваш халӑх пӗлетӗ. И пирӗн ҫумра тӑрать пирӗн Союз Советских Союз Российских ветеран Союз Советских офицеров ертӳҫи. Ертӳҫи Лаврентьев Василий Михайлович, майор, капитан третьего ранга. Сӑмах кала? Сӑмах. Ну, паян питӗ пысӑк праздник, 30 ҫул пирӗн Академи искусств. Так что эп кунта пӗрремӗш раз ҫӗнӗ килтӗм, килсе курасшӑн, ӑнланасшӑн, пӗлесшӗн. Папӑрмалла мӗнле пулать, тавтапуҫ. Так что лайӑх ирттерессе шанатпӑр. Салам пурне те. Хӗлле сивӗ пӗлетсе курпӑр тесе шутлатӑп. Манпа пӗрле атя халь юрлатпӑр. Авалхи чӑвашсен юрри вӑл Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи юрӑ вӑл. Хӗлле сивӗ. Хӗлле нихӑҫан та сивӗ мар. Кирек тӑхӑнсан, ҫӑмӑл туянсан, хӗлле нихӑҫан та сивӗ мар. Тӑванӗнче, тӑванӗнче тееҫҫӗ, тӑванӗнче, тӑванӗнче тееҫҫӗ. Каҫхине ларсан, укҫине парсан, тӑван нихӑҫан та ӳкер мар. Каҫхине ларсан, укҫине парсан, тӑван нихӑҫан та инҫе мар. Карчӑк пулсан, карчӑк пулсан тееҫҫӗ, карчӑк пулсан, карчӑк пулсан тееҫҫӗ. Ҫимӗҫ калаҫсан, укҫине парсан, карчӑк нихӑҫан та усал мар. Ҫимӗҫ калаҫсан, укҫине парсан, карчӑк нихӑҫан та усал мар. Каҫар. Академи гимнӗ пурте тӑраҫҫӗ, пухӑва пуҫлатпӑр. Тата выҫлар ытакане укҫа юрри авторӗ Сергей Юрий Кудаков композитор. Сабине ҫырнӑ Геннадий Сергеевич, юрлаканӗ Белов юрӑҫ. Пухӑва ертсе пыма пуху кӗрекене суйламалла. Пуху кӗрекене эпӗ ҫак ҫынсене сӗнетӗп. Кириллов Николай Кириллович, Лукьянов Николай Егорович, Кирюшин Николай Николаевич, Сафин Мударис Харисович, Виноградов Юрий Михайлович, Федотов Сергей Васильевич. Кам та кам ҫак ҫынсене ну, Ира кӗрекене Пулчӗ кӗрекене ҫакӑнта алӑ ыйтатӑп. Ҫавна пуҫ. Кӗреке ӗҫӗсене вырӑнти ыйтатӑп. Кӗнеке пуҫне хума Николай Егорович шантӑмӑр. Эсир мана калӑр, ман сас юлташсем ан та хуплатӑр, йӗркелемелле пулать хӑвӑр. Ҫакӑн пек йӗркелени? Йӗркелемелле. Эп чи малтанах хисеплӗ академиксем. Эп чи малтанах хамӑрӑн Чӑваш халӑх Чӑваш наци академийӗн президентне тата ҫакӑнта паян суйланнӑ президиума мана ҫавӑн пек питӗ хисеплӗ чыслӑ ӗҫе шанса панӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эп пӗлсе тӑрап ӗнтӗ, унта ҫакӑн пек ҫартӑллӑ хисеплӗ те чыслӑ степеньленнӗ тем те пӗлекен ҫынсем хушшинче чи сӑпайли пулма пултарать, чи мӗнле каламалла, анчах та тӗрӗс Мана ҫав ҫакӑн пек хитре те лайӑх ҫынсем хушшине мана ҫав пек хисеплетмелле, мана ҫав пек суйланӑшӑн сире хӑвӑра та пӗтӗмпех аслӑ пухӑва питӗ пысӑк тав. Пирӗн президиума суйларӑмӑр-ха ӗнтӗ ҫакӑнта паян пирӗн ак ҫакӑнта аслӑ пухӑва ертсе пыракан, йӗркелесе майлаштарса пыракан органсене суйламалла. Президиум пирӗн паллах кирлӗ тата пире секретариат. Секретариат. Мӗншӗн тесен хӑвӑр пӗлетӗр, вӑл органсӑр ҫав ӗҫлев органӗсӗр епле те эпир йӗркеллӗ кӑна аслӑ пухуна ертсе пыма пултараймастпӑр. Унта секретаря пама сӗнеҫҫӗ. Секретаря ҫакӑн пек сӗнӳ ҫитрӗ. Мӗне секретаря суйлама ҫакӑн пек сӗнӳ ҫитрӗ. Господин Патмар, Трепова и Васильева. Да, Любовь Егоровна. Виҫӗ ҫынтан сидели пире секретаря. Ҫакӑн пек составпа килӗшмелле-и? Кам та пулин ҫак виҫӗ ҫынна секретаря та суйлас тет, тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене ҫӗклесе тӑрӑр. Антарӑр. Хирӗҫ, хирӗҫ кам пулчӗ? Тытӑнса тӑраканнисем, никам та ҫук, апла пулсассӑн секретаря хӑйӗн ӗҫне, ӗҫне пуҫлама ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Пирӗн форум пирки миҫе ҫын пуҫтарӑннӑ, кам пуҫтарӑннӑ, ӑҫтан пуҫтарӑннӑ, ҫавсене пӗлмеме тӑма пирӗн мандат комиссине палӑр суйламалла. Суйламалла пулмалла. Президент мӗн сӗннӗ пулнӑ пулчӗ, президент? Пӗлмӗш пӗлмерӗм Ҫавӑн пек ӗҫ пирӗн аслӑ пухӑвӑн ӗҫ чӗлхине палӑртса хурассипе эпир иртнӗ президиумра ҫакӑн пек пирӗн академики ӗҫ чӗлхине, тӗп тӗп чӗлхине пирӗн Чӑваш Республикин патшалӑх шутланакан чӑваш чӗлхи тесе йышӑнтӑмӑр. Кайран вырӑс тата ытти чӗлхесемпе те калаҫма тухса тухса сӗнӳсем пама юраманнине пӗлтермест вӑл. Кунта тепӗр процедурӑллӑ япалан. Пирӗн ҫакӑнта пирӗн ҫак аслӑ пухӑвӑн кун йӗркине палӑртса хӑвармалла. Ҫак тепӗр ҫакна сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑмӑр президиум пӗле. Пӗрремӗшӗ. Иртнӗ тапхӑрта президиум ытларах янрать тӑмалла, ытларах янрать ҫакӑн айккине ҫутса танӑ. Юрӑҫ мар та питӗ мӗне калас пать, микрофонпа пуҫа пулма мӗне мӗне калас хӑнӑхман. Спасибо. Пӗрремӗш, пӗрремӗш, пӗрремӗшӗ. Иртнӗ тапхӑрта президиум ҫӗнӗрен академиксене йышӑннӑ решенисене ҫирӗплетсе хӑвармалла. Иккӗмӗшӗ, ҫав ҫӗнӗ академиксене удостоверенисене тыттармалла, памалла. Виҫҫӗмӗшӗ, академи, академин наградисене парасси. Унтан пирӗн пирӗн хисеплӗ президентӑн доклачӗ ҫум докладсем пулма пултараҫҫӗ и тата премисем. Кайран. Ревизи комиссийӗн отчечӗ, мандат комиссийӗ темиҫе сӑмах калама пултарать. И кайран эпир отчетпа суйлав пухӑвне пуҫтарӑннӑ майӑн ҫитес тапхӑрта пирӗн академин ертсе пыракан ҫӗнӗ органӗсене суйласси. Ҫавӑн пекрех. Ман шутпала, кунта регламент палӑртса лармалла терӗҫ. Регламент мӗншӗн тесессӗн ман пек ҫынсем вӗсем питӗ калаҫма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн сӗннӗ пулнӑ пул, кунрах ҫакӑнта тӗплӗ президент мӗн те ыйтать ҫакӑнта тухса калаҫма. Тухса калаҫма 15-20 минут. Пренисенче тухса калаҫаканнисем Пӗр пӗр миҫе, миҫе, мӗн чул регламентпа? Пӗр 3 минут, 5 минут ҫитет-и? 3 минут терӗҫ. Е ҫав тӗрлӗ ӑслӑ доклад, сумлӑ доклад, сумлӑ прени сӑмах пулсассӑн та шашӑн 5 минут таран сӑмах пултарать ӗнтӗ. Вот ҫакӑн пек кун. Каҫ пулнӑччен пӗтермелле. Пирӗн пӗлтереп тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Пирӗн ҫавӑн пек япала. Пире эпир кунта библиотекӑран патшалӑх органӗнчен арендӑна илетпӗр ҫак сала. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек вӑхӑтпа уйӑрса пани пире пирӗн тӑххӑртан пуҫласа пӗрреччен. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта тухса калаҫнӑ чухне хӑвӑрт ӗҫленӗ чухне тархасшӑн ҫавӑнта Ҫав вӑхӑтӑн лимичӗсене шута илме ыйтнӑ пулнӑ ыйтнӑ пулнӑ пулчӗ президент. Апла пулсан, атьӑр ҫавӑн пек кун йӗркипеле, кун йӗркипеле килӗшмелле е мӗн те пулин сӗнмелли пур терӗн. Кам та кам ҫак кун йӗркипеле тата ҫак регламентпа килӗшес те тархасшӑн хӑвармаллӑхсене тӑратса сасӑлӑр. Антарӑр, хирӗҫҫисем пуль, тытӑнса тӑраканнисем пулмарӗҫ, тавсене пурне те апла пулсассӑн тархас ал ҫупса ҫакӑнта пирӗн кун йӗркине те регламентне ҫирӗплетнине пӗлтерер. Кун йӗркин пӗрремӗш ыйтӑвӗпе, иккӗмӗшпе, виҫҫӗмӗш ыйтӑвӗпе те тархасшӑн хамӑрӑн президента Ерагин Евгений Евстафьевича сӑмах. Академине кӗнӗ чухне ыйтса ҫырнипе пӗрле кирлӗ пӗрремӗш вӗренни ҫинчен документсен кописемпе автобиографи, ӗҫ кӗнекин, пурӑннӑ вырӑнтан характеристика, сӑнӳкерчӗк, сӗнӳсем, рекомендацисем тата общество организацийӗсенчен сӗнӳсем кирлӗ чи малтанах. Ҫавна килӗшӳллӗн пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн йышӑну комиссийӗ ҫак юлташсене хамӑр рете илес тенӗ. Шоркин Василий Сергеевич. Тата пуҫ пурне те кунта ларакансенчен нумайӑшне эпӗ пӗлетӗп. Манӑн учительсем те пур кунта, манӑн соратниксем. Ҫавӑнпа та пурне те тав, пурне те курма хавас сире. Сарпи Раиса Васильевна. Тӑвансем сирӗнпе пӗрле тӑван халӑхшӑн чӑваш. Искусствишӗн, наукишӗн яланах тӑрӑшма хатӗр. Питӗ пысӑк тав мана хисепленӗшӗн, хӑв йышӑннӑшӑн. Мартынов Вячеслав Валерьянович. Ку кӗнекене тата малалла ӗҫлемелле тесе хистет. Тӑрӑшмалла, малалла. Ку чухне вара ҫитӗнӳ пулать. Данилов Анатолий Порфирьевич. Пысӑк тав унччен те ӗҫленӗ, малашне те ӗҫлеме хатӗр чӑваш халӑх интересӗсемшӗн. Тавтапуҫ. Элеонора Елена Михайловна. Ӑс-хакӑлӑх, пултарулӑх ӗҫченсемшӗн аслисемпе ҫумра пулса малалла ӗҫлеме сывлӑх паратӑп. Сире сывлӑхпа телейпе пурӑнмалла пултӑр. Тавтапуҫ. Давидов Юрий Витальевич. Тавтапуҫ ҫак академине йышӑннӑшӑн. Эпир чӑваш пӑлхар чӑвашсем малалла та нумай-нумай чӗре тавиччен чӑваш халӑхшӑн ырӑ ӗҫ туса хӑвараҫҫӗ. Эпир тӑвакан ӗҫсем ҫак президент ертсе пынӑ Япакин вӑл ӑна юлмалли ӗҫсем. Пурте пӗрле малалла туслӑ ӗҫлес. Тавтапуҫ. Воронова Зинаида Ивановна. Пурӑнмасть. Юлташсем, эсир халь кунта куртӑр пуль, пирӗн устав тӗрӗс ҫакӑнта килекен кашнине халӑха устав пулмалла. Кунта ӗнтӗ ку устав ҫумӗнче хушса пан тата кӑштах ҫак академин кун-ҫулӗ историйӗ пирки те. Пурте нумай ларман ҫӗршыв кӑна. Тата манса карӑм калама, пирӗн академи пуҫланнӑ 1992 ҫулхи ноябрӗн 26-мӗшӗнче. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче тӗпчев институтӗнче пуҫтарӑнчӗҫ пӗр 20 ҫын Станьял Виталий Петрович ӗҫлекен пӳлӗмре йышӑннӑччӗ. Ытларах гуманитари тӗпчев институтӗнче ӗҫлекенсем пулнӑ, Тутарикран, е да наука пулнӑ. Тата те пӗр-иккӗнччӗ. Захар Иванович пулсаччӗ. Вот. Ҫавна май эпир медаль те кӑлартӑмӑр, новый ҫыру штук кӑна кӑларнӑ Академи вӑтам ҫулӗ ячӗпе. Вот. Паян мен вӑл та шӑп 30 ҫул. Ҫапах та эпӗ каласшӑнччӗ, пирӗнтен вырӑнсене асӑнас килет. Вӗсем ӗнтӗ пирӗнпе пӗрлех пулсан, ну, паян вӗсем килеймеҫҫӗ те леш тӗнчене кайни пирки. Тӑртах итлетӗр-и? Сымкин Петр Васильевич, вӑл январьте кайрӗ. Федоров Федор Федорович, вӑл февральте кайрӗ. Магров Федор Иванович, вӑл та февральте кайрӗ. Мустаев Олег Николаевич, вӑл та февральте кайрӗ. Казаков Владимир Васильевич, апрельте кайрӗ. Егоров Дмитрий Егорович, Кӑҫал пухӑва килеп тесеччӗ вӑл. Ман ҫуралнӑ пулать тесе, ну, килеймерӗм. Вӑл апрельте кайнӑ. Лашников Герман Николаевич. Вӑл октябрьте кайрӗ. Сосаева Алина Аркадьевна. Вӑл та октябрьте кайрӗ. Васильева Елизавета Федоровна. Вӑл та октябрьте кайрӗ. Халь ҫеҫ тата тепӗр юлаш Сайдашев Анатолий Васильевич. Эпир те асӑнатпӑр, вӗсем пире кӑна ан асӑнччӑр. Тавтапуҫ. Паллах, 20 30 ҫул хушшинче, 30 ҫул хушшинче епле пулсан та пирӗн организаци тытӑнса тӑрать, пурӑнатпӑр-ха, пуҫтарӑнатпӑр, пӗр-пӗрне академиксем тесе савӑнтаратпӑр. Вот. Тӗрӗслесе нӳште ҫӗр лармасть, ҫӗр лармасть. Ҫыраҫҫӗ, ҫыракансем тӗпчеҫҫӗ, архивран тухмаҫҫӗ вӗсем, ялсем тӑрӑх ҫыраҫҫӗ, палӑксем лартаҫҫӗ, музейсем уҫаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем те шутлаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем те шутлаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ ял-йыша пӗтме памаҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисем туса. Культура ӗҫӗнче юрӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫыраҫҫӗ. Аван. Эпир ӗнтӗ пурне тӗплӗн каласа та пӗтерме май ҫук. Нумай ҫул ҫӳревсем тухаҫҫӗ. Ҫакна шутлатӑп, ман ҫынсем хушса калӗҫ. Эпӗ халь май килнипе Что дело? Награда за парашӑн. Трепова Алевтина Фридриховна. Она литература ӗҫӗнче хастар пулнӑшӑн За активную литературную и общественно-культурную деятельность медальпе чысланӑ. Алевтина Мусса ячӗпе ҫырать, ҫыравҫӑ. Кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке ҫырать. Ҫуллен. Только не разобрали. Манӑн ӗҫе пысӑка хурса хакланӑшӑн пурне те тав тӑватӑп. Тата эпӗ Виталий Петрович Станьял умӗнче пуҫа таятӑп. Вӑл мана пӗрремӗш утӑм тунӑ чухне хавхалантарса пычӗ. Кӑнтӑрларакан хӗрарӑмсене ҫитес аннесен кунне ячӗпе пурне те саламлатӑп. Тӑван Тӑван ене хастар тӗпченӗшӗн медальпе Терентьев Гурий Константинович. Мана ӗнтӗ хисеплӗ юлташсем, академиксем, мана ҫавӑн пек ӗнтӗ ман ӗҫе хисеплесе тунӑшӑн пурне те тавтапуҫ пурне те. Яланах чӑвашсем эпир Яланах хастар пулар, малла та сывлӑх пулсан малла та ӗҫлеме яланах хатӗр. Хатӗр Гордеев Валерий Николаевич, пур-и Курмарӗ. Михайлов Михайлов Виктор Дмитриевич Юрӑ юрӑ ҫырать, сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ. Пӗр буклетне юрласа парса. Мана ӗнтӗ эп ку сцена ҫинче, сцена ҫинче пӗрремӗш раз. Эп сире каласшӑнччӗ, ман стаж ҫак мӗн чул пулать? Хӗрӗх пуль. 22, 22 стаж 2000 года. Стажӗ нумай, ӗҫӗ нумай. Халь сумкине унта хутӑмпа кӗнеке эп вара юрӑсем ҫырма пуҫларӑм. Ҫӑраллӑ юрӑ ҫыртӑм та вырӑсла та чӑвашла. Мана пӗчӗклех цыган ачисем гитара те вылятма вӗрентнӗ те слух юлнӑ. Композитор тени вӑл сире ясно калап ӗнтӗ. Ҫӑраллӑ юрӑ ҫырсассӑн чӑнах тӗнче композитор юрать, выступать тума юрать. Композитор вӑл это шутсӑр мӗне данный от природы. Она трудом, хотениями не можешь. Мӗне шуранӑ чухне гена, хромосома, по наследству что-то дано, условие, хӑш-пӗр самай о Турӑ панӑ-ха теҫ. Чӑнах та, пулса тивес. Ҫавӑнпа та ҫӑраллӑ юрӑ ҫырнӑшӑн Кара ҫырама пилӗк минутпа эп ҫырнӑ-ха, икӗ юрӑ юрласа парап. Пӗри Донецк, Донецк, тепри, значит, это мы Шупашкарӑн, Шупашкарӑн, Шупашкар хӑнисемпе как прощание. Так, тогда ладно, куна илнӗшӗн ик кӗнекене тоже кӑтартам. Отчество кӗнеке юлашкине ҫырнӑ. Золотая книга жизни и любви. Унта ман вунӑ юрӑ е пилӗк сан пулнӑ та, вӑл кӗнекене ҫыракан кӑтартать ман унта помню. Эп сирпе, сиршӗн мухтанап, эп сирпе пӗрле пурӑнап. Педагогикӑра хастарлӑх кӑтартнӑшӑн Михайлов Аверкий Алексеевич сана. Ну, ҫак медале икӗ тивӗҫлӗ пуль тесе шутлатӑп. Пӗтӗмпе 45 ҫул вӗрентӳ ӗҫне хам пурнӑҫра патӑм. Пӗр-пӗр ҫул вӑтам шкулта, унтан 15 ҫул вӑл хушӑра 15 ҫул учитель пулса ӗҫленӗ. Унтан шкул директорне суйласа лартаҫҫӗ, унта вырӑн Кайран тепӗр вунтӑватӑ ҫул аслӑ шкулта ӗҫлерӗм. Ну, иккӗмӗш Геннадий Никандрович Геннадий Никандрович Волков медалӗ мана ҫавнашкал малалли ҫула, что ли, ҫутатса ун пек туйӑнать. Унӑн ҫутӑ сӑпачӗ, сӑнарӗ маншӑн питӗ пысӑк вырӑн. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче 71 ҫулта, 81 ҫулта, 91 ҫулта шкулта уҫрӑмӑр вӗрентӳпе воспитани шкул комплексӗ. Ун чухне ялта пӗрремӗш шкул республикире пулса. Унпа пӗрле уҫӑ ҫитти Шупашкар районӗнчи ытти шкулсем те, тӑван ытти районсенче пулчӗ. Ҫавна уҫмашкӑн мӗнле калас, Геннадий Кольцов уҫмашкӑн, уҫнӑ хыҫҫӑн калан ӗҫлемешкӗн Хамӑр ҫак чӑвашлӑха тытса пырасси пирӗн ҫинче. Чӑваш чӗлхи учителе туса пӗтереймест ӗнтӗ. Халь чӑваш чӗлхи урокӗсем те ют чӗлхе урокӗсем те иртме пуҫларӗҫ. Пирӗн ҫинче кӑна шанчӑк. Эпир кӑна ҫавна тытса туса пултаратпӑр. Ҫак тӑван халӑхлӑх шӑнӑрӗ вӑл пирӗнте. Хальхи ҫапах хам калаҫатӑп тенӗ пек, ҫапах та ҫырнӑ ҫынсене, килнисене ытларах калаҫтарасшӑн. Тархасшӑн, Николай Иванович. Ӑнланнӑ тӑрӑх, хисеплӗ академиксемпе ӑнланнӑ тӑрӑх пирӗн хисеплӗ академи президенчӗ кайран хӑйне евӗрлӗ ыйтусем тухса калаҫсан вӗсен ӑслӑ шухӑшӗсене пӗлтерсен кайран резюме евӗрлӗ темскерле ҫав пӗтӗмлетӳ тӑвасшӑн пулмалла ӗнтӗ. Тӗп Ҫакӑнта эпир хисеплӗ эколог ят панӑччӗ Иванова Анастасия ятлӑ. Пур килни килмен. Вӑрман музейӗ. Не видать. Хисеплӗ академиксем, чи малтан эпӗ Пирӗн Чӑваш Республикин культура министерствин этноконфесси хутшӑнӑвӗсен пай пуҫлӑхне Краснов Эдуард Александровича сӑмах парасшӑн. Хатӗрленӳ тархасшӑн Иванов Леонид Николаевич хатӗрленӗр. Иванов Леонид Николаевич. Ыркун пултӑр хаклӑ ӗҫтешсем. Парсамӑр Чӑваш Республикин культура, национальнӑй ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗн салам, салам сӑмахӗсене вуласа илнӗ. Хисеплӗ ӗҫтешсем, Чӑваш наци ӑслӑхпа ӳнер академийӗн пайташӗсем, сире академи йӗркеленӗренпе 30 ҫул ҫитнӗ ятпа пӗтӗм чӗререн саламлатӑп. Академи халӑхӑн ӑслӑлӑхӗпе ӳнерне, тавра пӗлӗвне, ӑс-хакӑлне, культурине аталантарас енӗпе ӗҫлекен пултарулӑх пӗрлешӗвӗ. Вӑл наукӑпа, искусствӑпа, пултарулӑх ӗҫӗпе, тавра пӗлӳпе кӑсӑкланакан ҫынсене пӗрлештерсе тӑрать. Академи тавра пӗлӳҫӗсем хушшинче ҫеҫ мар, халӑх хушшинче те анлӑ сарӑлнӑ. Ҫав шутра патшалӑх тытӑмӗнче те пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Академин тӗп тӗллевӗ тӑван халӑхӑн чун-чӗре хавхине, ӑс-пурлӑхне, кун-ҫулне, вӗсен аталану ҫул-йӗрне тӗпчесси, тӗрӗс кӑтартасси. Ҫак пархатарлӑ юхӑма явӑҫакан пур ҫынна ушкӑна хавхалантарасси, тӗкӗ парасси. Эсир, академи пайташӗсем, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнатӑр, ялсен историне тӗпчетӗр, тӗрлӗ энциклопедисем хатӗрлетӗр, несӗлӗх йывӑҫӗсене тӑватӑр, археологипе фольклор энциклопедийӗсене, тӗрлӗ пултарулӑх каҫӗсене, художниксен куравӗсене тата ытти ӗҫсене те хутшӑнатӑр. Культура министерстви тӑван халӑхӑн ламран лама куҫса пыракан йӑли-йӗркине, культурине, ӑслӑлӑхне аталантарас, пулас ӑрусем валли упраса хӑварас ӗҫре малашне те пӗрле тӑрӑшса ӗҫлессе шанса пурне те тав тӑвать. Тепӗр хут чун-чӗререн 30 ҫул тултарнӑ ятпа саламлать, пултарулӑх ӗҫӗнче ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунать. Тавтапуҫ. Ҫак пӳлӗмре хӗрарӑмсене ҫитес анне кунӗпе пурне те саламлатпӑр. Тавтапуҫ чӗнӳшӗн. Пирӗн аслӑ пухӑва пирӗн Хабарӑн патшалӑхӑн влаҫ органӗсем ҫавӑн пек хисеплесе килни вӑл питӗ питӗ лайӑх, питӗ пысӑк тав вӗсене вӗсем. Иккӗмӗшӗ Иванов Леонид Николаевич тархасшӑн. Да, сире Леонид Николаевич вӑл Академи президиумӑн президиумҫи, вице-президент, да. Тархасшӑн хатӗрленнӗ ыйтасшӑн Тарасов Иван Григорьевич. Тӑван академийӗн членӗсем, Аслӑ пуху хӑнисем, сире пурне те салам, Аслӑ пухуна хутшӑннӑ май. Эпир иртнӗ Аслӑ пухура каланӑччӗ, академин структурине пуҫтарса ҫирӗплетсе ҫитерме Ҫав ӗҫ вӗҫленсе пычӗ. Халӗ пирӗн академинче ҫичӗ отделени. Отделение гуманитарных наук, где академик-секретарь Федотов Василий Артемьевич. Отделение медицинских, биологических, химических наук и экологии, где академик-секретарь наш академик Корягин Федор Александрович. Отделение педагогических наук, академик-секретарь Родионов Виталий Григорьевич. Отделение физико-математических и технических наук, академик-секретарь Иванов Анатолий Федорович. Отделение сельского хозяйства наук, где академиком-секретарем является Кириллов Николай Кириллович. Отделение культуры, спорта, краеведения и искусств, академик-секретарь Подмар Эдисон Иванович. Отделение связи с членами Академии из других регионов России, академик-секретарь Кириллов Анатолий Кириллович. Ҫак академик-секретарьсем пурте устав майӗн член президиумӗн руководство академийӗ пулса тӑрать. Вӗсем пурте президиум членӗсем. Мӗншӗн ҫак ӗҫе уйрӑм шута илес килет? Халь президент пирӗн академин Евгений Сафич ҫӗнӗ академиксене саламласа хут пачӗ. Ҫак ҫынсене иртнӗ заседанисенче. Академи членӗ пулма президиум йышӑну турӗ. Ҫав йышӑнура ҫак академи секретарьсем питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Хӑйсен отделенине пыракан ҫӗнӗ членсене пысӑк хак пачӗҫ. Ҫав академик секретарьсен ӗҫӗсем президиумри ӗҫне питӗ лайӑх ӗҫлеме пулӑшса пыраҫҫӗ. Малалла та ҫак ӗҫе аталантарас килет. Пирӗн календарь пур. Ҫак календарьта пурте асӑнмастӑп. 25-мӗш апрельте 23-мӗш ҫулта Чӑваш халӑх пуҫ шкул пуҫлӑхӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн 175 ҫул ҫитнине кӑтартнӑ. Пирӗншӗн Иван Яковлевич Яковлев халӑха ҫутта кӑларнӑ ҫын, Педагогика ӗҫне, образовани ӗҫне пысӑк шая ҫӗклесе чӑваш халӑх культурине пысӑк шая ҫӗклеме пулӑшнӑ. Эпир ҫак ӗҫе питӗ шутлатпӑр. И ҫак декабрь уйӑхӗнче, ой, апрель уйӑхӗнче икӗ отделени пӗрле пухӑнса педагогика университетне хутшӑнтарса ҫавна сӗтел ирттересси парас Эпир ҫав шанчӑка малтан калаҫса татӑлнӑ. И вӑл пирӗн ҫак ӗҫе туни, пирӗн академин ӗҫне пысӑк шая ҫӗклеме пулӑшать. Ку ӗҫ пирӗншӗн пӗрремӗш ӗҫ мар. Иртнӗ вӑхӑтра эпир ку пек ҫамрӑк сӗтел ирттернӗ. Чӑваш педагогика университечӗн студентсене хутшӑнтарса вӑл пирӗншӗн хаклӑ. Ҫамрӑксене, ҫамрӑк студентсене Яковлевӑн тунӑ ӗҫӗсене лайӑх кӑтартса пани пирӗншӗн питӗ хаклӑ, сумлӑ ӗҫ пулать. Малалла та ҫак ӗҫе ирттерессе шанас килет. Калаҫа, калаҫӑва пӗтернӗ май сире саламлас килет. Ноябрӗн 27-мӗшӗнче пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче анне кунне уявласа палӑртма шутланӑ. Пӗтӗм хӗрарӑмсене, пирӗн аннесене, пулас аннесене пурне те сывлӑх, телей сӗнес килет. Халь Тарасов Иван Григорьевич сӑмах парӑпӑр, вӑл Пушкӑртстанри академин филиалӗн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа парӗ. Ун хыҫҫӑн тархасшӑн Сапожников Николай Львович Курин. Курин та вӑл? Курин, Курин. Сапожников Николай Львович. Павла Булгаков. Да? Потапов? Мама список пройдет, Потапов, Потапов, Курин. Петр Иванович, Апла пулсан каҫар, сам Кондратьев Николай Иосифович пур-и? Апла пулсан сире сӑмах Ырӑ кун, хӗрӳллӗ салам Пушкӑртстан Республикинчи пурне Исаев Васильевна. Кашни сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр, мухтанатпӑр. Ҫакӑнта тӗл пулма май пулни пирӗншӗн телей. Кашни историне, историне тӗпчен истори вулакан ҫынсем пурте хӑйӗн укҫипе тӗпчесе ирттерсе нумайӑшӗ хӑйӗн укҫипе кӗнекесем кӑларни питӗ паха япала. Яковлев, Комиссаров ыттисем ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Хӑйсен шучӗпе тӑван халӑха аталантарма тӑрӑшнӑ сирӗн пекех. Эпир вӗсен шучӗпе утатпӑр. Кашни ҫул Пушкӑртстанра мӗнле уявсем ирттеретпӗр, кӗнекесем кӑларатпӑр. Халӗ паян Стерлитамак хулинче чӑваш тӗррин уявӗ иртет. Чӑваш Республикинче уяв. Эпир ҫавна халалласа Стерлитамакра республика шайӗнчи тӗрӗ уявне ирттеретпӗр хальхи вӑхӑтра паян. Сире пурте саламлама хушрӗҫ. Кунта эпир килтӗмӗр тӑваттӑн. Эсир хӑш-пӗрисене астӑватӑр пуль. Кунта Сафин Борис Харисович хӑй тутар пулсан, вӑл чӑваш чӗлхин ирттерсе пире пулӑшать кашни кун. Ерохин Вячеслав Михайлович, Ефимов Иван Васильевич. Вӗсем мӗн те палӑрчӗҫ юлашки тапхӑрта. Вӗсем Комиссаровӑн вилтӑприне тупрӗҫ. Вилтӑприне тупрӗҫ Киров облаҫӗнче. Хуҫашӗнче тӑван ҫӗршывне комиссар сӗннӗ пек, анчах тӑванӗсем пиҫсе килеймен те кӑштах аташаҫҫӗ те пуль. Пӗри Константин Иванов калашле, те вырса тухас, те тутара тухас-ши тенӗ пек пулса тухрӗ. Вот ҫавӑн пек ну, пиҫсе ҫитеҫ тепӗр, тепӗр ҫул пирӗншӗн комиссар ҫулталӑкӗ тесе шутлатӑп. Ун пек питӗ чаплӑ Гурий Иванович Комиссаров эпир нумай ӗҫне ун ӗҫне курман та, пӗлмен те. Ун гуманитари институтӗнче пирӗн паха архив, анчах унта та пӗтӗм ҫеҫ ҫук. Эпир кашни ҫул ҫатӑр архивсенче вӗсенче ҫӗнӗ ӗҫсем тума пултарнине. Вӑл питӗ тӗплӗ тӗпчевҫӗ пулнӑ, питӗ ун пек вӑл тӗрӗссипе Яковлевпа ҫумлӑн кӑтартмалли ҫын. Вӑл философ, пӗрремӗш философ, историк. Вот эпир ӑна алӑ ҫинче ҫӗклесе ҫӳремелле, медальсенче ҫӗклесе ҫӳремелле, палӑксем лартмалла, кашни килӗнче унӑн кӗнекисем выртмалла. Вот, ну, эпир ҫитӗпӗр, те, пиҫсе ҫитӗпӗр, ҫав, ҫав тапхӑрта ҫитӗпӗр. Комиссар, комиссар Куливач пӗрле Мироновпа Уфара канцелярит Мироновӑн хыҫҫӑн ҫав кайран техникум терӗ, ун ертӳҫи пулса пынӑ Уфара. Уфара тӑрӑшнӑ, Уфари Пушкӑртстанри чӑвашсене ҫӗкленӗ, Тутарстанри чӑвашсене ҫӗкленӗ, тӗнчери чӑвашсене ҫӗкленӗ ҫын вӑл. Эпир ӑна ӑнланса пыратпӑр, ерипен, ерипен. 10, 12 ҫул ҫитиччен чӑваш вырӑс пӗр сӑмахне те чӑваш пӗлмен вырӑсла. Яковлев шкулӗнче вӗреннӗ и Раҫҫей шайӗнче виҫӗ теҫетке учебник кӑларнӑ математикӑпа. Чӑваш, вырӑсла пӗлмен чӑваш Яковлев шкулӗнче вӗренсе Оренбургра педагогика институтне ылтӑн медальпе пӗтерсе унпа вӑл пӗртен-пӗр чӑваш пулнӑ, пурте вырӑссем пулнӑ. Пӗртен-пӗр ҫынна медаль панӑ, ылтӑн медаль вӗренсе тухнӑ. Мӗне? Куратӑр, мӗнле мӑнаҫланмалли ятсем пур. Андриян Николаева пӗлетӗр, а ку кая мар, Яковлевӑран кая мар. Вот. И вырӑс шкулсенче, хулари вырӑс шкулсенче пурте Мироновӑн учебникӗсем вӗреннӗ. Кураков кӑларнӑччӗ тӑхӑрмӗш ҫулта арифметикине, а ку геометри кӑларнӑ. Ку пӗрремӗш пайӗ. Укрекан кӑҫал вӑл пинпе 800 тӑхӑрмӗш ҫулта кӑларнӑ. Халӗ вуласан е хуть такам та геометрие хӑй тӗллӗн вӗренме пултарать. Халӗ хальхи учебниксене илсен министерство кӑларнӑ ырланӑ учебсене, ӑна хӗрлӗ дипломлӑ пӗтернӗ ҫын та ӑнланаймасть. Мӗн вӗрентмелле, мӗн пӗлмелле ҫав учебник тӑрӑх пӗлмелле мар. А ку ҫак кӗнекене вуласан пурте ӑнланать. Ют халӑх ҫынни те ӑнланать ялӗ Вот мӗнле шайӗ мӗнле пулнӑ. Халь наукообразие те пӗрле мӗнле ӑнланмалларах мар ҫырать пулсан вӑл вот чаплӑ ученый тесе шутлаҫҫӗ. Вот деградаци тӗрӗссипе. Вот ҫак пӗрремӗш пайне кӑларма пулӑшрӗ пире Лао ячӗпе хисепленекен Мускав университечӗн профессорӗ, пирӗн ентеш Пушкӑртстанра ҫуралнӑ Васильев Федор Павлович. Вӑл виҫӗм ҫул ӗҫсемшӗн Чӑваш Республикин патшалӑх премине илнӗччӗ. И ҫав премине киле пачӗ, хӑйӗн премине, и тата пенсине пачӗ. Ҫак кӗнекене кӑларнӑ. Пӗрремӗш пай. Тата кунта виҫӗ кӗнеке тухаҫҫӗ ҫамрӑккисем. И тата уйрӑм тӑвӑнмен пит томпа тухать. Вот. Эпӗ Уфан юбилейне парасшӑн, тепӗр ҫул юбилей пулать Уфан. И вӑл Уфара ӗҫлесе пурӑннӑ. Халӗ Уфа, ҫак Миронова хула калаҫҫӗ, Уфа был одним из центров, дореволюционных центров математического образования дореволюционной России. Теҫҫӗ. Миронова хула. Леонид. Вот, дворянин тенӗ. Дворянин, Леонид, дворянин. Чухӑн ача, вырӑсла пӗлмен ача дворянин пулса тӑнӑ. Пӗтӗм Россия хисепленӗ. Мускавра, Питерта унӑн учебниксем вӗреннӗ. Чи лайӑх учебниксем шутланнӑ. Ку кӗнекене парашӑн наци библиотекине пӗр экземпляр. И паратпӑр эпир мӗне Чӗмпӗре Ульянска Яковлевӑн музейне Питера, Мускава кашни архивсана кӗнекене палатисене пурне те паратпӑр. Хӑш-пӗри уже кайнӑ кунта. Мускавра кӑларнӑ кӑна ку кӗнекене. Вот халь вӗҫленӗ май а то пӗрне хырать, пӗри пирӗн ертӳҫӗ каласшӑн. Вот сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр, сирӗн пек пулма тӑрӑшатпӑр. Малалла та ҫапла туслӑн ӗҫлер, малалла та малалла пӗрле утар. Тавсем. Эп мӗн каланӑ пулнӑ пулӑттӑм. Эп тӗлӗнме вот каҫӑхса кайса тӗлӗнетӗп ак ҫакӑнта Пушкӑртри чӑвашсем чӑвашсенчен. Ҫав тери пысӑк пархатарлӑ, ҫав тери мӑнӑ ӗҫ туса пыраҫҫӗ вӗсем пирӗн чӑваш наци аталанӑвӗшӗн и Чӑваш халӑх академийӗн уставне пурнӑҫлас тӗллевпе. Ҫавӑнпа та айтӑр тархасшӑн пит тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӗсене пире тата малалла та ӗҫлеме Николай Осипович, да, кана? Тархасшӑн сӑмах. Халь хатӗрленме ыйтасшӑн, яланах ҫакӑн пек хӑрушӑ хамӑрӑн тата айккинчен килнисем. Ну, республикӑра пурӑнакансем ҫавӑнпа та тӗп хатӗрленме Болгарский Владимира хатӗрленме ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Кун пурне те паян эпӗ чӑваш халӑхӗн символӗ Юман пирки сӑмах пуҫлас тетӗп. Юман вӑл чӑваш халӑх хӑвачӗн палли, унӑн пуласлӑхӗ. Чӑваш ҫӗрӗ шывӗ авалтанпах юманлӑх вӑрманӗсен патшалӑхӗ пулнӑ. Вӗсем ҫутҫанталӑк витӗмне пула ҫеҫ ҫын хутшӑнмасӑр хӑйсем тӗлӗнех ҫӗнелсе пынӑ, аталаннӑ. Этем ҫутҫанталӑкпа килӗшӳре пурӑннӑ, анчах та паян куна вӗсем хавшаланчӗҫ. Чӑваш мифологийӗнче юман чи асамлӑ йывӑҫсенчен пӗри. Вӑл йывӑҫсен патши вырӑнӗнче шутланса тӑнӑ, ӑна Турӑ вырӑнне хурса пуҫҫапнӑ пӑлхарсен сӑваплӑ рашасем пулнӑ. Йӑла-йӗркесенче юман тӗп йывӑҫ шутланнӑ, ун тавра халӑхпа пухӑнса Чуп ирттернӗ пӗтӗм йывӑҫсен пуҫӗнчен ӑнӑҫу кӳме пил ыйтнӑ. Кирмет картинче те вӑл асамлӑ йывӑҫ шутланнӑ, ӑна парнесем кӳнӗ. Халапсемпе юмахсен тӗп геройӗ Юман Паттӑр тенӗ. Юман Чӑваш Ен символики символӗ пулнине геральдикӑра куратпӑр. Унта ӑна тӗкӗрсемпе, ҫулҫисемпе тата лӑсра йывӑҫсемпе палӑртнӑ. Авалхи чӑвашсен эмблемине пурнӑҫ виҫине те ама йывӑҫне древо жизни пӗрле республика хапхи гербӗн варринче вырнаҫтарнӑ вӑл юмана пӗлтерет. Шупашкар, ытти хуласен ытларах пайӗ, муниципалитет районӗсен ҫурри, чӗрӗк ытла ял тӑрӑхӗсем хӑйсен гербӗсенче юман символикине суйласа илнӗ. Геральдикӑра юман ҫирӗплӗх, вӑй-хӑват тата чӑтӑмлӑх палли пулса тӑрать. Юман сӑнарӗ авалрах халӑх сӑмахлӑхӗнче, мифсемпе легендӑсенче, халапсенче, тӗрӗсенче ҫирӗпленнӗ. Йывӑҫсем хушшинче хӑватлӑ юманран илӗртӳллӗрех сӑнар ҫук та пулӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра ҫӗр-ҫӗр художник, поэт е прозаик ӑна хӑйсен ӗҫӗсенче сӑнарланӑ. Анчах та вӑхӑт иртсе пынӑ май халӑх вӑрман ҫине урӑхларах пӑхнӑ тесе тес пулать. Юманлӑхсем этем ӗҫ-хӗлне пула шар курма пуҫланӑ. Вӗсем айванлансах пынӑ. Кун пирки мана ҫакна каламалла. Халӑх шучӗ ӳссе пынӑ май уйсемпе пахчасем, ял вырӑнӗсем валли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ лаптӑксем кирлӗ пулнӑ. Кунта хӑмӑршӑн ӗмӗр тӗлне вӑрмансен шучӗ ҫурри таран чакнӑ. Паянхи кун республика вӑрманлӑхӗ ӗҫлес пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ анчах тӑрса юлнӑ. Нумай районсенче вара вӑл вун-вунпилӗк процентпа кӑна танлашать. Ку тапхӑр хӑҫан калӑпӑшпе ӳснӗ юманлӑхсенчен пӗчӗк, пӗчӗк лаптӑксем анчах юлнипе палӑрса тӑрать. Пӗрремӗш Петр патша вӑхӑтӗнче юманлӑхсемпе тинӗс ҫар флочӗ валли карапсем тума анлӑн усӑ курма пуҫланӑ май вӗсем пахалӑхӗ улшӑнма пуҫланӑ. Пысӑк та лайӑх юманлӑхсене суйласа каснипе унӑн генофончӗ япӑхланнӑ. Ҫӑраллӑ ҫур хушшинче Чӑваш Енре 70 карапра ҫитекен 2 миллион яхӑн юман касса Питӗр Адмиралтейскине ӑсатнӑ. Унта хӑрушӑ ҫӗрте утмӑл ҫулсен варринче вӑрмансене талккӑшпе касма тытӑннӑ. Ҫакна пула юманлӑх вӑрманӗсен вырӑнӗсенче курӑмлӑхпа ӑвӑслӑхсем ешерме пуҫланӑ. Каласа хӑварас пулать, Раҫҫейри пысӑк карап-раши, Сӑрҫи мӗн карап-раши тенӗ Большесурская корабельная алтан Чӑваш Енре хальхи Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте промышленноҫ хӑватланма тытӑннӑ вӑрман хуҫалӑхӗн тӗп тӗллевне вӑрман пуянлӑхӗпе пӗр-тикӗс тата сиен кӳмесӗр усӑ курмалли йӗркене аркатрӗ. Ҫапла вара промышленноҫ аталанӑвӗ юманлӑхсен лаптӑкӗсем вуншар чакни патне илсе ҫитерчӗ. Лаптӑкӗсем пӗчӗкленсе пынипе юманлӑхсем ҫанталӑкӑн йывӑр условийӗсене, ытлашши шӑрӑх тата шартлама сивӗ, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑсемпе чирсене, техногенлӑ факторсене хирӗҫ тӑма пӑрахрӗҫ. Хавшаса хевтесӗрленсе юлнӑ юманлӑхсен шучӗ 70% таран ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та юмана кашни ҫыннӑн тимлӗхӗ Пулӑшӑвӗ хӳтлӗхӗ кирлӗ. Эпир пурте юман умӗнче парӑмра. Юман ҫинчен манса кайсан эпир хамӑр пуласлӑха ҫухатма пултаратпӑр. Ваттисем каланине манса каяс марччӗ. Юман пӗтсен чӑваш пӗтет, чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Ҫавӑнпа та юман уйӑхӗн, юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта республика кӗмӗл чун волонтерсен пӗрремӗш форумӗнче мана республика Пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева 2024 ҫула Юман ҫулталӑкӗ тесе пӗлтермешкӗн сӗнме май килчӗ. Эпӗ сиртен ҫак ыйтӑва ырлама республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ умне ҫак сӗнӳпе ҫыру ҫырма ыйтатӑп. Вот ман сӑмах вӗҫленчӗ. Тавтапуҫ. Эп кунта сире хамӑн бюрократи те аптӑратма пултарать. Килӗшетӗп, килӗшмесен тархасшӑн. Николай Васильевич, вот эсӗр ҫакӑнта сирӗн сӗнӗвӗре ак ҫакӑнта е аслӑ пуху ячӗпеле ҫавӑнта мӗнле те пулин мӗнле решени проектне хатӗрлесе ҫырса парӑр-ха. Проектне юрать ӑна йышӑнмалла. Е кайран президиума шанса парӑр. Юрать. Тарасов сӑмах болгарский удивление Владимир Леонидович Мускавран. Владимир тесен мана чӑваш чунне илемлӗрех пек туйӑнать. Ҫав Владимир ячӗ те вӑл вырӑс чӗлхине ҫав чӗлхерен кӑна ытти халӑхсен ҫук ытти славян чӗлхине те ҫук пулять. Малалла ӗнтӗ халӗ ӗнтӗ Паян пуху уҫсан Евгений Евстафьевич академик президенчӗ тата нумай чыс турӗ. Ҫак чыс туни вӑл парне медальсем пачӗ, грамотӑсем. Ҫавӑн пек чыслани, вот асӑрхани ҫынсем тӑрӑшнине асӑрхани вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала, чӑннипе каласан, хавхалантарать. Тепӗр малалла ӗҫсем тума ытти, сӑмахран, чӑваш лӑпка ҫыннӑ организацисенче ун пек тумаҫҫӗ те пуль, асӑрхамаҫҫӗ те. Например, эпир ӗҫленине унта пулсан та вара пач та, кӑштах та пулин асӑрхамаҫҫӗ. Вот пурне те ҫав пек чыслав питӗ аванччӗ. Вот мана тынӑ тытарнӑччӗ. Ун хыҫҫӑнах эпир вот Ульясӑмпа пӗрле кайса ҫуллатрӑмӑр та. Вот мана пачӗ тынкине, вот Ульяра паман. Вара Ульяр япӑхрах ҫӳрет Сирӗнпе пӗрле. Ульяра та памалла. Николай Кондрашкин я пӗлтерет мана. Эпир унпа ӗнтӗ палӑксене лартасси пирки шухӑшласа Ерагинпа Евгений Евсеевичпа калаҫса ҫав темле тури пулӑшнипе пуль ҫав палӑксене пурнӑҫларӑмӑр. Унта виҫӗ палӑк ларать халь Шӑмӑршӑра. Кӑтрак патша палӑкӗ тата Вырӑх Сӑварсен ҫук-ха унта. Сӑварсен вырӑнӗ не делаться панӑ И Аслӑ Пӑлхар палӑкне тата нумай унта палӑксем. Аслӑ Пӑлхар никӗслекен ҫыннӑн палӑкне те лартнӑ. Халь пӗтӗм тӗнчипе вырӑс цивилизацине пӗтересшӗн. Пӗтересшӗн те малтан пуҫлаҫҫӗ палӑксенчен. Халь унта историнче 300 палӑка пӗтерме йышӑннӑ. Литвара, Латвире, Украинӑра халь ниҫта кайса кӗреймеҫҫӗ. Вӑрҫӑ сӑлтавӗнче кӗмест ӗнтӗ, шарламастӑн пирки-ха. Украинӑра палӑксене пӗркенчӗкпе пӗркенсе хураҫҫӗ, пытарса. Вот палӑксене йӑлт пӗркенчӗк витсе Кӗтерне патшине юнта, Пушкина унта йӑлтах. Ну, Тургай леш Ҫеҫпӗл Мишши палки вообще арканса пӗтернӗ унта. Чӑвашлӑхпа вырӑссен патшалӑхӗсен, ҫав вырӑс патшалӑхӗнчи ытти халӑхсен ҫав халӑхсен пӗтерес тесе кӳрентерсе палӑксене пуҫлаҫҫӗ. Вот ҫав палӑк мӗнле пӗлтерӗшлӗ пулнине эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫав палӑк лартни. Вӑт вӑл палӑк малта та хавхалантарать. Вара халь Кондрашкин та малта питӗ лайӑх палӑксем уҫма пулӑштӑр чӑваш халӑхне тесе вара ман шутпа сӗнӳ пур. Кунта культура министерствин ӗҫченӗ пурччӗ-ха ҫавӑнпа та. Асӑрхамастӑп эпӗ тарҫӑ пулма. Вот вара ҫав ҫав вырӑнта тен тесе лайӑхрах ӗҫченте. Ну, халь ҫав пек сӗнӳ йышӑнсан вара малалла ӗнтӗ сӗнӳ ҫав пек сӗнӳ пулсан Николаев патне ҫав пек чӗнӳ, обращение, чӗнӳ тумалла пирӗн. Ҫав Николай Кондрашкина патшалӑх премине паччӗ. Вара Ерагин пире хавхалантарса пынӑшӗн Ерагин эп те те Кондрашкина ялан пулӑшса пынӑ, пӗрле эпир авторский группӑра Кондрашкинпа пире ним те кирлӗ мар темесӗр, ним те кирлӗ мар тесен вӑл веҫех кирлӗ тенӗ пек илтӗнет кайран. Мана ним те кирлӗ мар тесен. Вара мана ӑна ӗнтӗ кӑшт ҫав пек хутпа мӗн туса чысласан Ҫав Николаев ячӗпе аван. Вот Ерагина мана пӗчӗкрех хут, а Кондрашкина патшалӑх премийӗ. Ҫавӑншӑн вот сасӑлама ыйтсан, вот сасӑлама халь сасӑлатпӑр-ши кайран-ши, мӗнле-ши ҫак ыйтупа? Ҫав процедурӑллӑ ыйтусене Олег калас ун пек спонтанлӑ мар, эсӗр тархасшӑн тепӗр хут калап сире. Сирӗн ак ҫакӑнта аслӑ пуху е президиум ячӗпе решени йышӑнтарас килет пулсассӑн, уншӑн сасӑлаттарас килет пулсан сирӗн ҫавӑнта решенин проектне хатӗрлесе килмелле сирӗн. Сӑмахпа, тархасшӑн проектне хатӗрлесе пар, ятарласа якатса типтерлесе майлаштарӑпӑр, юрать, хатӗрлесе пар тархасшӑн. Халӗ пӗлмерӗм, ак кунта ман решени проекчӗ пур. Ҫав хатӗрлесе парам пуху пӗтиччен. Е унӑн сенчӗк калӑп тума пулать, тӳрех калап. Унта эпир сӑмахран тӳрех ӑнланса илме халӑха йывӑр пулма пултарать. Ҫавӑнта пирӗн аслӑ пуху пулас президиума шанса парать те президиум пӑхса тухать те йывӑр сӑмахран Васкамалла мар, питӗ паха ыйту, васкамалла мар. Да-да-да, ҫавӑнпа та кунта юрать-и? Ҫавна юрать, вот ҫав ӑна юрӗ. Вара ҫав пирки сӗнӳ пулчӗ, ну, вот ҫав хамӑрӑн та пирӗн тен ҫав Николай Григорьевича ҫав палӑртса хӑвармалла. Ну, ҫав проектне халь кӑтартӑп халь пуху пуху халӗ пӗтмест пирӗн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот ҫав пек сӗнӳ пур. А палӑкне лартни вӑл питӗ илемлӗ вырӑн. Ӑна урӑх ҫӗрте лартмалли чӑмалла, унта лартмарӗҫ, пӗринчен лайӑх пулчӗ. Унта чӑваш ҫинчех питӗ хитре вырӑн унта. Унта вӗсем унта суйлӗҫ, темскерле комисси пур, вӑл комисси ҫук, вӗсен те комисси ҫук, вӑл нимех те мар. Ну, тӗпек палӑксем питӗ илем кӳреҫҫӗ, пурте ҫавраҫҫӗ, вӑл чӑвашлӑха пирӗн историне кӑтартса парать. Унта эпир ахаль темле вот академи ҫитет на Евгений Александрович тӗрӗслесе тӑнӑ вӑл ҫав ыйтусене мӗнле ҫынна ӑна тӗпченӗ. Вӗсем ҫав Византи ҫырусенче пур ҫав ҫынсене лартнисем, ҫав ҫынсен ячӗсем. Ҫавӑн пирки вот питӗ пысӑк ӗҫ, уншӑн питӗ пысӑк тав Кондрашкина малтанах. Ыттине вара проектне хатӗрлесе паратпӑр. Олег Алексеевич тӑвассине. Тав пурне те, пухуна та тав ҫав пек хавхалантарнӑшӑн пурне те. Виталий Петрович. Чӑвашлӑхпа ӗҫлекенсене, чӑваш шайӗпе ӗҫлекенсене пурне те салам, сывлӑх сунатӑп. Кӗскен мӗн каласшӑн? Пирӗн паянхи кун чӑвашсем унта та, кунта та тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех питӗ икӗ унта ҫулта тӗнче шайӗнче куҫса ҫӳрекен халӑхсен хушшинче, Иссык-Кулӗнче, Кӑркӑс Республикинче питӗ вӑйлӑ мероприяти иртрӗ. Унта пӗтӗм Совет Союзӗ халӑхӗ пуҫтарӑннӑччӗ. Раҫҫейрен правительство шайӗпе пире эпир тӑватӑ регионтан кайрӑмӑр. Кунта ун чухнехи наш Кыргыз президенчӗ Алмазбек Атамбаев чӗннӗ республика президентне, главине ну, служба безопасности текен чухне ямарӗ. Ертӳҫинчипе армия ҫапӑҫусем пурӑнакансем ҫинче ҫапӑҫнӑ кӗркеҫинче почти пилӗкҫӗр ҫынна вӗлернӗ, ҫавӑнпа кунта кайма хӑраҫ пулнӑ, вара мана полномочия парса ячӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче мана виҫӗ ресторан талмуд ҫырса пачӗҫ. Кӗркес президент пӗлменде йышӑнӑвӗнче ҫакна вуласа палӑртса чысламалла тес, кучченеҫсем парса тес. Шайӗ мӗнле пулчӗ? Самолетсен янӑратпӑр та Мир Киргизстана Мерседес машинӑпа сопровождение кайӑкпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫамрӑк шайпа ҫитрӗмӗр Иссык-Кулӗнче. Бишкекрен вӗҫсе утра каймалла ҫитрӗмӗр ҫавӑн пек. Профессорсем те ятарласа йышӑнчӗ пире ҫавӑн пек. Унта пӗтӗм Советский Союз халӑхӗ пуҫтарнӑ представительсем Россиян эпир тӑватӑ регионтан. Пушкӑртран правительство виҫҫӗмӗш ҫынччӗ, Тутарстанран значит, Шайхутдинов Халил замминистр спорта, Хакас пулчӗ, Артем Асавчака тоже Хакас ҫине пӗрремӗш спорт замминистрӗн те ҫавӑн пек. Шупашкарта унтан халӑх шайӗпе кайрӑмӑр. Ҫав Михаил президент йышӑнчӗ те, открытие пулчӗ. Пирӗн те чи малтан саламларӗ те пурне те. И Раҫҫей делегацийӗнче сӑмах пачӗҫ. Эпӗ Роспа пӗчӗкрех те хыҫалта тӑтӑм. Малтан пушкӑрт калаҫрӗ унтан, тутар, кайран хакас калаҫрӗ. Вара мана сӑмах пачӗҫ. Пилӗк минут лимит панӑ. Кунта хӑрушӑ служба чӗнсе илсен инструкци парса ФСБ пӗр вот эти кунта веҫ ҫитерсе параҫҫӗ. А пурте вырӑсла саламлараҫҫӗ. Халӑхсем пуҫтарнӑ пӗлтӗр чӑвашла пилӗк минут лимит панӑ. Чӑвашла саламлама пуҫтарам. Йӗрӗк куҫарса паракан ӗҫе куҫарайми куҫараймаҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Трубкӑсем ҫитсен килнӗ. Ун пирки кун калаҫса трубкӑсем сасӑсӑр алӑ ҫупа пуҫтараҫ. Чӑваш чӗлхине ӑнланаҫҫӗ иккен. Вара ҫав япалана как вырӑсла куҫарса панӑ. Ҫав пек пуҫланчӗ вӑл, ҫав пек мероприяти. Вара ман хыҫа вара тутаркалать, лартӑм та сей хушшине. Вара смотреть пире каламарӑм тет. Пирӗн те хамӑр чӗлхепе саламламаллаччӗ тет. Ыран тет, министр спорта ҫав пек пирӗнпе йышӑну тӑвать тет. Ыран те мӗн каламалла, мӗн сӗнӳ памалла тет. Сан пек ҫамрӑк чӑваш чӗлхипе калаҫасшӑнччӗ. Тӗнче шайӗнче калаҫрӑм та вара пурте те пӗр майлӑ каждый ҫичӗ кун пултӑмӑр. Каждый ҫамрӑк хӑйсен чӗлхине усӑ кура пуҫларӗҫ. Хамӑр чӗлхе пирки. Унта ҫав пекех те вот Шупашкарта каду ирттерме пуҫларӑмӑр. Иртнӗ ӗмӗрте ирттерме ирттернӗ ӑна Лакерский вӑрманта. Ирттермест театра каду ирттерме пуҫларӑмӑр. 2007 ҫулта Самар чӑвашӗ Давыдов Николай Витальевич килнӗ те эпир Самар облаҫӗнче пуҫларӑмӑр чӑваш Шкулта вӗренекен чӑваш ачисемпе 2001 ҫулта Самар округӗнче пурӑнакан вӗренекен чӑваш шкул ачисенче спартакиада тата фольклор смотр ирттерме пуҫларӑмӑр. Эппи учителе те пултӑм ҫанна кӗрсе кайрӑмӑр. Варасем ҫыраҫҫӗ положени ҫинче. Финала тухакансем те Шупашкара каймалла. А Шупашкартан пек мероприятие ҫуккӑ. А лерен укҫа уйӑрмалла, унта укҫа уйӑрса нумай. Министр образования самара пулчӗ. Ун чухне министр образования пухӑн текен чӑваш правительствӑра Мускавра ларать, Государствӑра ҫав пухӑн курас ҫынна калаҫать вӑл тепӗр час-час. А кунта ҫитӗмӗр те мероприяти темиҫе ҫитсемӗш ҫул. Конгресс положение главаря тет, сан пек мала пирӗн укҫа ҫук тет, юрӗ Марикада ҫитӗмӗр те положение карӑмӑр мӗн Мускав эпир на кашни программа терӗшӗнччӗ. Карӑмӑр та ун чухне глава района кайнӑ Мускав районӗ Петров текенни МЧС. Директорӗ пирӗн мӗне республикӑра ун чухне заместитель пулнӑ. Атя тепӗр хут калаҫатпӑр Николай Ильич. Тӑрӑш калаҫан те, ватя кутӑ урӑх калаҫмалла чиновниксем. Кӗтӗмӗр те кредит ҫав ачасемпе те спартакиада просмотр конкурсӗ концерт парӑнать ӗнтӗ ҫав пек. Пире укҫа кирлӗ мар, икҫӗр укҫа тупнӑ терӗм. Пире кирлӗ мар терӗм укҫа терӗм. Укҫа тупмасассӑн аллине хор пусса параҫҫӗ, хор пусса пачӗ чӑнах та. И ҫавна пуҫтарӑмӑр Шупашкарта капия. Ун чухне пӗрремӗш акӑлӗ пулсан Николай Петрович хӑй тус компани укҫипе веҫех площадкине турӗ, мӑнтӑрӑва чухалаттӑмӑр кунта кӑтартса Пире мачаварта ларать кунта, Евгений Тарчич ун чухне уҫырмата тӳпине. Ҫавна та кӑтӑ пуҫтарӑмӑр. Акатуйӗнче Дольчарпе хӑйӗн мӗнесем пур, меслечӗсем пур унта. Бюджет укҫине пурса илсе кӗмелле, илмелле, бюджет укҫине уйӑрман. Атя те ҫыру ҫыратпӑр тет кӑнтӑрса президиумра. Кукамашне ҫыртӑмӑр та, Салаева Леонидовна халь пирӗн райкомол депутачӗ, ун чухне начальник управления культуры Шупашкарта, Юрий терӗ, Емельянов калаҫрӗ, пире виҫҫӗ кӗнеке пӗр ачасем те сасӑлаҫҫӗ чӑваш чӗлхи ҫинче виҫӗ урок хотя бы вӗрентес тесе. Эпӗ терӗм, салтакра пограничник пулнӑ терӗм. Ун чухне кӗрекпе ҫулта. Эпӗ те Гитлер чӗлхине вӗрентнӗ мана те шкулта терӗм. Ҫав пек каларӑм. Вӑрҫа та вӑрҫланӑ, Гитлер чӗлхине вӗренеп терӗм. Мана те нимӗҫ чӗлхи ниҫта та кирлӗ пулмарӗ терӗм. А чӑваш чӗлхи мана салтакра кирлӗ пулчӗ терӗм. Эп пограничник пулса Иран границинче кашни састра виҫӗ тӑватӑ тутар, виҫӗ тӑватӑр чӑвашчӗ. Вара границипе чӑвашла калаҫаттӑмӑрччӗ. А чӑваш чӗлхине никам та тытаймасть, пуҫараймасть, пӗлмеҫҫӗ ҫав тутарсем те, тутарсем ӑнланаҫҫӗ, эпир салаттӑмӑрччӗ. Вот пирӗн чӑваш чӗлхи те это яшӑк разведчик та терӗ. Вара ҫав ачасем чӑваш чӗлхисем сасӑларӗҫ. Сан пек ялне каласшӑн, чӑна та тепри чӗнсе каласшӑн пурне те. Вот Аркадий Михайловичпа Николай Федорович калаттӑмччӗ. Николай Федорович, если мать тӑван ҫӗрпе, тӑван ялпа, тӑван районпа ӗҫлеместӗн, а мӗнле нумай Просто лагерь ну, почему не занимаешься родиной, ну, Ҫӗпрел районӗпе. Пирӗн ялта унта тек. Атя тек чӑваш хыпарпа кӗрешӳ чапрӗ секци сана. Эпир яла кайса пӑхап та ҫулла тет унта. Нумай та ҫӳреместӗп, вӑхӑт та ҫук тет. Ачасем те курмаҫҫӗ кунта тет. Американӑмӑр та ҫеҫ председатель паламасть тет кӗнӗ чухне. Селифанов Сергеев та ӑна паламасть та кунмасть. Ҫитрӗмӗр, калаҫрӑмӑр та Ишанпе Ҫӗпӗр районӗнче Чӑваш академине ирттерме пуҫтарсӑнччӗ. Ун чухне район пуҫлӑхӗ ватӑ тутар Жавлет Аппауш текеннине ҫитрӗмӗр те калаҫрӑмӑр. Шатӗркке Александр Валерьевич халь министр Хусанта ларать, энергетика промышленности. Ун чухне Первый главы района. А тет, главӑпа калаҫмалла тет. Виталий Петрович. Калаҫмалла пӗтерет. Калаҫмалла мар тет. Калаҫмалла мар тет унпа тет. Эпир калаҫмалла ҫук, Хамӑр ҫав тепре ҫул Нагуманов Тимур Дмитриевич Никитин районӗн пуҫлӑхӗнче ҫамрӑк тутар, атя пуҫлатман. Ҫав пек вара Ҫӗпрел районӗнче чӑваш академийӗ ирттерме пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш ҫул тетӗмӗр ҫав. Николай Федорович Кулаҫырма ялӗнче ҫав пек паян та яла пике кӗрсе пырать. Ҫавна сире чӗнсе калаҫҫӗ те пурне те. Тӑван ялпа ӗҫлер, тӑван районпа ӗҫлетпӗр, ӗҫлер, хамӑр республикӑпа ӗҫлер, укҫаллӑ ҫынсене хамӑр хӑвӑр яла илсе килсе илсе килме пултарӑр пӗлтер ҫавна. Тавтапуҫ. Хисеплӗ академисем паллӑ академире Петровича ҫав тӗллевлӗ информаци панӑшӑн тав тума лекет пулмалла. Халӗ эпир ҫакӑн пек мӗнле калас сӗнет пирӗн президент. Эпир сӑмах парасшӑн Кондрашкин Николай Петровича. Кайран ун хыҫҫӑн тӑхтав тӑхтав. Мечетсене пӗр пирӗн вӑхӑтпа пӗр йӗрке тытса пыратпӑр хальлӗхе пирӗн вӑхӑт лимитне. Вот. Вара тӑхтав кайиччен малтан кӑштах сире информаци шутлама. Ҫул темӗн-тӗр хӑвӑрт иртсе кайрӗ пек туйӑнчӗ мана. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫулталӑк хушшинче эпир хамӑр юлташсемпе хамӑр группӑпа центр Творческий центр Серебряный Иван Филипповичӑн творческие работники с опытом сумели установить четыре памятника. Чӑвашла калакан каҫарӑр тухса калаҫсан. Тӑватӑ ҫулталӑк хушшинче вӑл редкий ҫын лартмалла, потому что вӑл вообще нонсенс. Икӗ конные статуи. Это Николас Серебряный всадник те пӗрне вырнаҫнӑ. Пирӗн. Тӗнчере паллӑ памятник Медный всадник пур, Петр Первый Петербурге стоит. Есть подобные работы, но эпир чӑваш тӗнчи валли лартса патӑмӑр ҫак пек лаша ҫинче ларакан чӑвашӑн пирӗн ӗлӗкхи асаттене Аслӑ Пӑлхар государствине тӑваканни пулать вӑл кӑтарт. Потом лартӑрмар князь Вырӑх, князь Вырӑх вӑл ҫав этем, значит, пин ҫул каялла Сувар Болгарӗнче пирӗн чӑваш халӑхне ислам тӗнне кӗртесрен хӑтарса ҫак Волгӑн ҫак енчи енне илсе килнӗ эпир чӑвашсем ҫав илсе килнипе ҫакӑнта ӗнтӗ чӑваш тӗнчи пулса ларнӑ. Вӑл ларать Шӑмӑршӑра кӑтартать пирӗн ӗлӗкхи чӑваш чӗлхин саспаллисене руны, руны держит он на копье, потому что он отстоял это право как бы силой, потому что был человек неординарный, он сумел как-то отказаться от принятия ислама и увести свой народ. Ҫак кашни палӑка лартнӑ майӑн манӑн ҫӗнӗ кӗнекесем ҫуралса пычӗҫ. Тӑватӑ кӗнеке тухрӗ. Ҫак кӗнекесем кунтах библиотекӑра пулаҫҫӗ. Халӗ кӑна алӑ пусрӑмӑр договор. Вӑл кӗнекесен мӗнле каламалла интернетный вариант пулать ӗнтӗ, мӗнле калать? Печатать, не печатать, не бумажного носителя. Так что ӑна вулама пултаратӑр пурте, сем кунта пулать, сене кунта панӑ. Так, Володя каланӑ сӑмах, тӗрӗс сӑмах. Володя вӑл мана давно поддерживает, настолько, что ближе родного брата, болеет за эти проекты, национальные проекты. Это наш общий портфель. Пӗрле тӑрӑшса, пӗрле кӑна пултаратпӑр. Вӑл каларӗ Кондратькин Николай, не Кондратькин. Это авторская группа, у меня 3-4 человека, которые наравне со мной, вернее, чун хураҫ ӗҫлеҫҫӗ, укҫисене шеллемеҫҫӗ. Ҫак палӑксене лартма миллион ытла эпир хутӑмӑр, пока пӗр пусса илмен-ха эпир. Пӗр заказчик пире отказал, потом кирлисем тӳлеме ӗлкӗреймерӗҫ-ха. И каласа хӑварасшӑн особо Иван Иванович Казанков для меня, для нас, для всех, наверное, явился вместо ангела. Пӗлтӗр на персональной выставке вӑл на презентации выставки Юхма Мишшипе витесте вӑл ун чухне больницӑран тухнӑ костюмӗпе тишат ҫине Николай Григорьевич алпуҫ ларать. Эп калар, ку хатӗр мар-ха вӑл мӗн калать, рабочий маты. Мана мана ку кӑна лартапӑр эпир. Эп тепӗр тав ӑна, тав мӗншӗн? Потому что вӑл как ангел сверху спустился, сказал, установи, пробудил пире ҫӗклерӗ пирӗн халалсене хӑй патӗнче. И Эпир настолько ӑна уважаю, ценю. Если вӑл пырса каламан пулсан, эпир ҫак япаласене кӑҫал тытӑнаймастӑмӑр тата. Потому что ун пирки эпир шухӑшлама кӑна пултарнӑ, калаҫма пултарнӑ. Вунӑ ҫул хушши тупӑнчӗ ҫавӑн пек ҫын. Кирлӗ ҫавӑн пек ҫынсем, реальные ҫынсем, конкретные ҫынсем. Пусть он отказал, у меня ни обиды, ни зла нет на него. Он просто не захотел забрать эти готовые памятники, потому что, возможно, там такая тоже своя политика, наверное, подсказали, порекомендовали ему. Так получилось. После его отказа нашлись новые люди, новые заказчики, глава администрации Шамашевского района приехали, подписали договор, установили за короткий срок. Так что эти работы стоят, они востребованы. Но есть небольшая проблема. Проблема дорожного управления автострады судится с районным руководством за то, что установили его на дороге, на южной границе. Этот вопрос, надеюсь, решается. Ну, не решится завтра. Беды нет. Нам просто надо будет поискать новое место, возможно, более удачное, не на трассе где-нибудь, не на перекрестке. Николай Григорьевич. А в городе Чебоксары, да, я заканчиваю, три слова. Эта работа. достойно будет смотреться где-нибудь в рамках столицы Чувашии. Я предлагаю, подумайте, позвоните нам, скажите, мы в течение недели его переустановим. Потому что все опробировано, все готово. Спасибо. Ман Николай Григорьевич Кондратьевсене чӗлхепе ӗҫленӗшӗн мар, аллипе ӗҫлекен ӗҫе пысӑк ӗҫ тунишӗн алӑ ҫупса тав Халӗ пӗр пӗчӗк кӑна тӑхта пӗр кун минутлӑха и информаци сире. Пирӗн президиума, президиума пирӗн отчетпа суйлав пухӑвӗ пулнӑ майӑн ак ҫакӑнта сӗнӳ килчӗ, ак ҫакӑнта пулас тапхӑрта академин президент кандидатури пирки. Кама списока кӗртес пулать ҫав суйлавра. Ак ҫакӑнта нумай ҫын кунта пирӗн президента сӗнекенсем Мудров Николай, Тюринге Юрий, Урашкин Александр, Михайлов Виталий, Кузьмин Дмитрий, Ухтяев Анатолий и Максимов Сергей и Ерагин Евгений. Владимир Васильевич, Васильевич Болгарского включаем еще. И болгарский, да? Конечно. А да, болгарский. Мне кажется, более достойного нет. Болгарский не кандидат. Если он меня поддерживает и деньги платит, ставит Да. Хальлӗхе пӗр списока кӗртместпӗр, тархасшӑн ҫак кандидатурӑсем пирки шухӑшласа тӑвӑр. Тата тепӗр япала. Эпир мӗн академи уставпа пурӑнать. Пирӗн вӑл тӗп закон, эпир ҫав уставпа пурӑнать. Халь пирӗн ҫакӑнта, пирӗн фойере устав пичетленнӗ. Устав тархасшӑн, май пулсассӑн приказ темелле ӑна, е ҫав сӗнӳ темелле тархасшӑн ҫав устава пичетленнӗ, пичетленсе тухнӑ, тархасшӑн туянӑр. Халь тата чӑваш техника хаҫат пур.